Kula Mariani funasikira kusikithika wo ujeri urio unatengezeka wa kukala hali ya kuzulumiwa, vidzafutsosha kabisa, zhafutsosha. Arisa manakamatwa kulengana mavale barakoa, na gonya alafu vikara kuno Orisani, fundadimadze kukala hali ya kuvala barakoa na funapiga milozi kupigira ng'ombe? Kwa vizho funashikithika, funamala Asha Jumwa akeresire kihi cha ugavana. Funashononeka na kushikithika, sababu hatha dzana Ijumaa, kuna mukulu wangu aifwaye Charo Atheri, wagwirwa ni polisi, ambola Orisani, akigwirwa ni polisi tha arere bamba jela. Na vivi kuko kundamalwa mapeni ndo ambole. Yo si dhuluma yo? Yo si dhuluma yo iriyo inatengezeka, ambayo ni makosa? Funamala kiongozi andefuhehera. Jameni, funalekea hisino. O ujeri fumalao ni kilongozi andedima kufumanya masilaha gehu. Funashononeka. Dzana mukulu wangu Charo Atheri akigwirwa ni polisi arere bamba. Hatha kuko be vivi anae makwenda kwa kushikithika makamboze babi yao, na mandamala p'esa ao si bule. Yo si dhuluma yo? P'esa ambazo were zirere ahoho mudzini zinambola kwa sababu ya murisa akosa kuvala barakoa. Ino si uoneri uno? K'afuna haja nazho, k'afuna haja nazho. Na wo ujeri uwo be funahendza salamu zimufikire Asha Jumwa kuko, ili vikara adze adime kuhehera raia, hebu aike mukut'ano, akomeshe kiki kitendo kiki. Ni kwanoni kinakala vino? Funasikira kushikithika sana. Mutsangamali kwagwirwa kijana kuko ni polisi, manamuhala vivi tha here ukalongoni, bamba ni kure, kuku nako ni kure, ng'ombe zikirya matsere kuko, ye muhohongwa manamumala alifu alifu. Haho upande wa Kalongoni. Arihothima haho muhoho wauya, ng'ombe zarya matsere. Zho vinakala si uonevu wo? Funahendza kiongozi andehehera. Ala yo tabia ya kuonerwa, fudzatsoka, fudzatsoka, fudzatsoka. Kwani nwi mwambirizwa mugwire hatha arisa? Mwambirizwa vizho ko mugwire tha arisa? Mbona mikut'ano funayona inakala angine tha k'amavala barakoa hatha ko Nairobi? Ni kwanoni arisa magwirwe? Iyo tabia iyo, be k'afuna haja nayo, funahendza ikome iyo tabia iyo, mana inafukeresha moyo.